Предполагаю, что российское государство готовится к очередной такой информационной атаке против Украины. Российское государство сейчас лихорадочно ищет разные причины для того, чтобы попытаться склонить западные государства к смягчению санкций. И пытается Москва заставить их сесть за стол переговоров. По некоторым позициям Москва, возможно, готова уступить, но она не готова уступить Крым. То есть она не готова возвращать Крым, и она не готова уйти от мысли в дальнейшем контролировать Украину. Россия пытается торговаться с Западом за счет интересов украинского государства и людей, проживающих в Украине. И поэтому она пытается максимально очернить Украину. Аресты из этой серии. Мы, звісно, не можемо сказати, що ми саме очікували, що буде в Севастополі затримана ще одна група диверсантів, але це прогнозовано, тому що практика затримань, вона ніяк не відрізняється ще від КГБ, і ота схема, як вони це роблять, вона дуже чітко прослідовується. На жаль, зараз у нас вже буде більше, ніж 40 політв'язнів, тенденція неймовірна, вона зростає. Ми бачимо, що Росія взагалі не готова до якихось обмінів, до якихось звільнень політв'язнів.